Khai le, Lemsak Lel YouTube channel panin ah a thakin ang mawk kik leuleu ing. Tuni kei tawh i etkhop dih video le i ngaih dih thu ahih leh, hih lai-ah i Pu Vung Pau i thugenna hi in ah, channel panin ah kong ten zelzel video te hong etsak zelzel ten ah thei ni in ah, i Pu Vung Pau video zong tampi tak react bawl khin hang in ah, i Pu Vung Pau pen i theihsa mah bangin ah Zogam Zomi a it mahmah khat hi in ah, tua ahih mah banga Zogam a susia nuam mate, ci mai ni, CNA, CNF te pen it lo. Hi in ah ama a thugenna a tamzaw pen CNA, CNF te a muhdahna cih khong a gen hi in ah, tuni zong pen a CNA, CNF te thu lian cih dan sangin a bel hih Zogam sungah mate, thautawi tuamtuamte, CNA, CNF te tawh kipawlte pilvang un cihte a kipan maw, amau i gamtat pen hoih lo hi, amau pen Zogam Zomi a susia nuam hi cih a kipan deihsakna tawh thu hong gen dih hi in ah, ken zong pat pan a tawp dong ngai nai lo. Bangteng gen lian dih cih kei tawh kibangin a ngaito khawm ni. Kam tam pau nawn het lo in ah i video pan pah ni. Kuate hanga, kua nainganzi, kua i khemsa hanga Zomi, Zosuan, Zotate kikapkap i hiam cih tawh kisai in ah thu i et toh tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh, a diakdiak in ah tu lian laitakin i Zomi sungah thautawi a bulpi zaw deuh in ah ZRA tawh, Sihzang tawh, PDF Tonzang tawh, Zoland tawh li bang a lian li cim ni ei. Tuate Kawlzang lam i Zomite sungah PDF cih bang maw, nam nga bang kiom ahih mah bangin ah tuate khempeuh in ah hoih taka ngaihsut huai ka sak mahmah thu hi in ah, tua pen bang hiam cih leh, en pen kua hanga ei a ki-it lo, kingai lo hi lo a, kampau kibang hanga, i nek i dawn kibanga, i puansilh, i Zo ngeina, i ngeina puante kibang gige, khuakhat a zong tengkhawm hanga, khuakhat a i tengkhawm, i tengkhawm sese kei, i pau kibanga, i ham kibanga, i gamtat, i luhek kibanga, i inn i lote, i zatdan, i bawldan kibang napi in, i paute kibang napi in, i pau ahih leh i awsuah, i mun i mual tuam tek hi mah, a tuam tek hi. Ahi hang kamphen kul vet lo Zomi a kici, dena kong gen mah bangin ah kipawlna a lian zaw deuh, ZRA, Zoland, Sihzang, PDF Tonzang, CDF, tua nam pawl nga bang om hanga, tua phoih nga pawl ngate bang hangin ei teng kikap a, bang hangin ei teng kido a, bang hanga kithat i hiam cih i et takteh, ei i ngaihsut tawm hi lo in ah, ei teng kikap ding, kido dinga hong deihsak ahi Khalkhate i CNA, CNF te i geelna pen a kilel mahmah hi cih pen kimu hi. Hih CNA, CNF i cihte in ah pen bang om hiam cih leh, a lungsim uh ah pen hih Zomite pen kipumkhat kha leh, ei Khalkhate in bangmah Chin Pyine, Khamtung gam Chin Pyine sungah en bangmah sem zo lo ding, bangmah hih Zomite sungah bangmah kihih zo lo ding ahih manin hihte khenkhap kul in ah amau le amau kikapkapsak kul hi cih pen amau lungsim hi in ah, amau politic hi in ah, amau nainganzi in ah, tua amau i khemna ngian sungah ei Zomi kampau Zosuan Zotate tung kha citciat i manin ah, tua panin manlang theithei i gengensa mah bangin CNA, CNF te khut sung panin ah tuate i makaihna, tuate i amau i ut banga hong bawlna panin ah koici leng kihemkhia baih dinga ka mipite tawh, ka Zomipihte tawh koici leng pangkhawm thei ding cih i ngaihsut kul ta hi, i ngaihsut hun mahmah ta hi maw. In ah a diakdiakin nunga Mualkoi kikapna zong Zo, i sanggam Zote lam panin ah, supporter makai lam panin ah bang gen hiam cih leh, a gen uh kibang bialbual lo in ah, pawlkhatte gen ah CNA te om peuhmah lo hi ci-in ah gen in, pawlkhatte gen ah CNA te om kei leh Tonzang CDF pen a kiman hiau ahih manin ah hih CNA te pen ei Tonzang Zo kipawlna Chin CDF in ah panpih in gensia ngei lo ding hi hang. Tua banah tu lian laitaka CNA, CNF ten mahameih i neihpihte hong nusia kha leh i Tonzang myone, i Tonzang khuapi sung len zo nawn lo ding i hih manin ah hih CNA te hoihtaka i phungvuh i panpih kul hi cih tua gen hi. Pawlkhat i genna pen CNA te mualkoi kikapna zong pa lo hi a ci uh pen pa lua hi cih pen kinaktel mahmah hi. Amau kammalte lak pan zong kitel in a video khahna uh panin zong CNA te om hi cih pen kinaktel mahmah hi. Hih pen zuau thu hi lo in ah amau lam panah zuau thu a gen zel uh pen Zomi Zosuan ta tektek pen kilawm het lo hi cih pen gen nuam ing. In bangbang hileh tua pen kikapna sa thubeisa i mah bangin mailam hun a ding bangci ngaihsut ding uh hiam cih leh a diakin Sihzangte le Tonzang CDF ten na ngaihsut mahmah ding uh bang thu bang om hiam cih leh ka Zomipih ka melma dinga ka Zomipihte hong bawl kua hiam cih na ngaihsut mahmah ding uh hi. Hihte in hong bawlna sung panin kei pen ko kipawlna kei makaihna a diak ding Zo Mumung le Sihzang makaipa in ah hoihtak na ngaihsun la, tua le supporter makai lamte zong supporter mipite zong hoihtak na ngaihsun la, hih CNA, CNF te Khalkhate in ah ka mipih ka sapih ka pau bang kibatpihte tawh bang hanga hong sutuah hiam? Kei hihte i thang panin ah thangsiatna sung pan suaktat hun mahmah hi cih pen ngaihsut a manlang taka na gelna uh kilaih in i Zomipihte tawh kido nawn lo a, kikap nawn lo a na om nading uh pen hong deihsak ing. Maw, hong deihsak ing. Tua i mahmah manlang theithei na kikhel un. Hih CNA, CNF te hang hi lel hi cih pen ei Zosuan Zota tektek i tenna i mual i mun i gam kibang a, i an nek i tuidawn kibang a, unau sanggam khat hi hang a, beh le phung khat hi hang a, Zosuan Zota hi hang a, bang hang a hih teng sungah ei awk a, bang hang ei teng kikapkap hiam cih pen ngaihsut huai sa mahmah ing. Hong ngaihsun mengmeng len cin uh deih ing. A ZRA te ahih leh na khelhsakna uh tampi zong om in teh, tua i mah bangin a ZRA te lam pan zong Zomite thautawite tawh koici leng kipawl thei ding hiam cih pen ngaihsut huai mahmah hi. In mailamah tu lian laitakin ngaihsun lo na kikap in, kido in, kikapkap mah taleng hun khat teh bang hong piang ding hiam cih leh kuamah tekin i ngaihsut ding in ah, hun khat teh a lo thei lo in ah ei teng mah kilepna maw bang maw khat i bawl hun hong tung veve ding a, tua ni tak ciangin ah tampi tak kisum khin ta ding hi. I mun i gam, i inn i lote tampi tak kisia khin ding a, mi mahmah zong tampi si khin ding, bei ding i hih manin ah tua hun hong tun ma na i ngaihsut hun mahmah hi. A hun ciang lah kibawl phat lo om phamawh ding, i kibawl phat ciangah tampi kisum khin ding hi cih pen kimu hi. Tu-in ah zong ngaihsun taktak leng bangzah hiam khat a lang le langah Tonzang CDF pan ahi zong na, ZRA lam pan ahi zong na, honpi khat in hong sup lawh, hong bei lawh, a luang hong piak tampi tak om khin hi cih pen kimu hi. I kido, i kikapna, na kido, na kikapnate uh pen tampi takin hong nusia khin in, tampi takin hong sup lawh khin hi. I inn i lote zong tampi tak kisia khin hi cih pen a kuamah tekin mu ding hi hang. Tuate pen i khawl kei a, ei le ei bangbang hileh kikapkap veve ni phamawh kei i cih leh, tuate pen tua tu lian laitaka ei a si a mang le inn i lote a bei i cihte pen neucik beng hi ding na, mailamah nakpi takin ei teng man thuak to ding hang a, tua a si a bo i cihte pen kuate hi ding? Midang hi lo, ei teng mah i man ah mailamah i kibawl phat kei leh hih sangin a suk zaw le i kikap i kido mah den hong kul ding ahih manin tua sungah tampi tak kisi ding a, tampi tak i mun i mual inn i lote kisia zihziah ding ahih manin tua vei tua khit takteh sabuai tung maw koi lai maw khatah sabuai tungah i kiho theih hun hong om veve kha ding ahih man tua takteh kisik tak hang e i cih hang kibawl thei nawn lo ahih manah tua pen ngaihsut huai mahmah sa ing. Zomite pen mi i khemsan a ngamta ding minamte hi lo hiang. Bang hanga CNA, CNF te khemsa tutan vei om a, tutan vei ei teng kido a kikapkap hiam cih pen ngaihsut huai sa mahmah ing. Kikhel hun mahmah, mi khemsan ngamtat hun nawn peuhmah lo hi cih pen tuhun paizia in zong thei leng hoih sa mahmah ing. In a diakdiakin ah i Zogam khanglam, i Chin Pyine khanglam, Mara lam, Zophei Zotung lamte amau pen pil mahmah in ah Mindat lamte na pil pah in ah ei Zomite na bang lo in ah hih CNA, CNF te khut sung panin ah amaute i suktuahna panin amaute in thu mukik vatin ah hih khemsate sungah om kei ni, hihte khemsan om lo ding ei le ei hong kikapkapsak, ei le ei hong kitawngtawngsakte hih Khalkha CNF te hi ci-in amau mu vatin mu pah in ah amau le amau kilemin kikap nawn loin amau a dingin ah nuam mahmah pah hi ci kitel hi. Tun ei in, ei Zomi a diak ei Zomite na khat peuhpeuh kipil hakin kithei hak mahmah in tun zong theih hun mahmah in tampi tak in tuak khin, suplawh khin, bailawh khin hanga bang hanga hihte ngiam sungah ei om om lai, hihte kipawlna sungah ei om om lai ding i hiam? Ngaihsut huai sa mahmah ing. Tun zong tampi tak suplawh khin hanga mailamah i kikhel kei a, hih banga i kipawlpawl lai a, CNA, CNF te, Khalkhate te kipawlpawl lai le i Zogam sung bang hun bang hun in ah kilemna om ngei lo ding cih theih ding hi kuakua in. Bang hang hiam cih leh i Zogam pen Khalkhate satsa, Khalkhate i mun le mual hi peuhmah lo hi. I gamah minam dangte thunei ding kuaman kideih ngei lo ding hi. Tutadih dinmun in ah Tonzang CDF te le Siyangte bangin tuate i gam sungah samin omsak kei le ziau len cin uh pen Zogam a nuam ding hi ziau hi, kidona a bei ding hi lel hi. A diakdiakin tuate i Zogam sungah ngomin tua CNA, CNF Khalkhate i Zogamah thu hong nei in i Zogam sungah makai le lubawkin hong om takteh Zomite a ding hong lem thei lo, Zomite thuneihna hong om lo ahih mah bangin tuate pen i gam panah i hawlkhiat mah hong kul hi. Tuate i hawlkhiat khit ma, Zomite i hawlkhiat khit ma peuhmah ah Zomite sungah Khalkhate CNF te tawh a kipawl peuhpeuh pen Zomite nasep sep kul a kul mah hi. Tua ahih mah bangin tuate tawh kipawl khawm nawn lo in ah manlangin kikhelin Zomi le Zomi te hoih takin omkhop a, lungmuang tak omkhop ding uh le Khalkhate khemsa naingan yi politic panin ah paikhia a Zomite tawh kipumkhat i sawm kul hi. Tua i sawm masangsiah, tua i gelna om masangsiah pen Zomite gam, Zomite i mun le mualte pen Zomite mah in thu vaihawm nuam, Zomite mah in mun le mual tang nuam ih manin hong sut nuam, thu hong nei nuam, Zomite tenna sungah thu hong nei nuam a lian pen a ut CNA, CNF te pen tawh kilemna om ngeingei lo ding ahih man mah bangin tuate tawh a kipawl peuhpeuh tawh Zomite kilem hun om ngei lo ding hi cih pen i theih kul hi. Ahi zongin tu tadih in no tuate tawh kipawl in nuamsan na om hun zong hun khat teh tuate in hong nutsiat hun hong om lo, hong om loh phamawh ding a, tua ni tak teh na bilhum puak ding in ah hamsa na sak hun hun tun teh bang na lungsim om ding cih pen ngaihsun khol un. Amau pen hong ompih den zo ngeingei lo ding hi. Amau zong a sep ding uh a gam vom. Tua ahih mah bangin Zogam sungah hun khatte amau hong om theih nawn loh hun, a om nuam hun zong hong om theih nawn loh hun om lel ding hi. Tua ni takteh tua a kikhel nuam lo, a kipawlpihpih i om leh tua takteh no a dingin ah maizumna ahi zong Zomite lakah mun le mual na tan zawh lohna hun uh hong tung zaw ding ahih mah bangin kikhel unla, tua sangin ah i Zogam sungah ei Zomi teng mah in thu nei in Zomite mah tawh thu kikum khawm ni cih nong gel ding uh hi. Tua nong gel kei vua vai tua dan nong taitai vua leh hong kisiansuah hun a man hun hong om veve kha ding hi cih pen hong gen nuam ing. Maw, hong gen nuam ing. Tua pen na mangngilh kei un. Inah Zomite le Zogam le Zomite le Khalkha, Falam Khalkha, Khalkhate tawh i pu i pa hun lai pekin mun le mual i khensa dimdem hi. I gengensa mah bangin Khalkha lamte amau mun le mual om, Zomi, Zotate mun le mual om. Tua ahih mah bangin i mun i mual tekah ei le ei tek a ding nuam i hih mah bangin Khalkhate in amau lam hi ding, Zomite in zong Zomite tenna sung mah thu nei ding, ut i hih man kuamah kisai lo ding, kuamah gal kibawl lo ding i ut i hih mah bangin ah Khalkha lamte zong Zomite tenna Zogam ah na pai loh ding uh. Ahi hang a pai loh nading uh a kipawlpih Zomite sung Zomi thautawite om i hih mah hong pai lo mawh hi. Tua ahih mah bang hih hong pai nawn loh ding i ut leh thautawi a kipawlpih Zomite pen CNA te khut sung panin ah lengkhia in, paikhia in na om ding uh hi. CNA te tawh kipawl nawn lo in ah om khawm nawn kei peuh leng cu CNA te pen Zogam sungah lut to nawn lo ding a kilemna hong om pah ding hi cih pen kitel mahmah hi. Na kipawlpawl lai teng uh pen no pen gal nei den hi ding, a kipawl teng Zomite gal a nei hi den ding. Zomite gal pen CNA te tawh kipawl khempeuh in ah na theih ding un ah CNA te tawh a kipawl lai teng Zomite gal hi den ding hi uh teh cih pen kiphawk un. Tua ahih mah bangin manlang in tuate na kipawlna pan ah kihemkhia unla, paikhia unla, Zomite tawh kipawl ta un cih pen hong gen nuam ing. Tua na kipawl kei vua leh kipawl sangsiah Zogam sungah kilemna om ngei lo ding a, kidona hong om ding a, a tawptawpna ah CNA, CNF Khalkhate i gam sungah hong lut theih nawn loh hun hong om veve ding, hong om takteh kuan na sa ding cih ngaihsun pah un maw. Tua thu hi. In ah Zomi, Zosuan, Zotate ei le ei a kido nuam hi lo hang a, Khalkha CNA, CNF te i suktuahna hang a a kido lel i hih mah bangin ah hih CNA, CNF te i lungsim nainganzi minam hong khenkhap nopna lungsimte panin ah kihemkhia in tolkhia mengmeng in, paikhia mengmeng ni cih pen hong gen nuam mahmah ing maw. Tua hi thu, i thubulpi. Kua hang a kido a, Zosuan Zotate kua hang a kido a kikap hiam cih thulu i et tak ciangin ah ei a kido nuam hi peuhmah lo, a kithat nuam, a kikap nuamte hi lo hang a, ahi zongin a lo thei lo a hong kikapsak CNA, CNF te hi lel hi. Hihte lungsim a bulpi en leng bang hi leuleu hiam cih leh hih Zomite, Zogam sung ka sukzan kei, ka phelkhap kei leh hih Zomite hong kipumkhat leh zingkhawngte hih Chin pyine khamtung gam khempeuh nangawn pen Zomite in hong len kha ding hi, Zomite khut sungah kiom kha ding hi cih lungsim amau thumuk khin huai mah bangin ei tek hong khenkham a, hong tawsawn hi lel in ah, tuate lak panin ah man nge leng Sihzang le Tonzang CDF te hi lel na hih mah bangun, hihte sung panin manlang no kipawlna nihte nge hong khawl ziau le cu Zogam sungah hih bang kidona kikapna mi nenniamnate om ngei lo ding hi. Nong khawl kei vua leh i gensa mah bang Zogam sungah kilemna om ngei lo ding a, a tawptawpna ah gentehna bangin ZRA lam Zomi lam tengin ong lel kha leh Khalkhate lungsim bang hiam cih Zomite Tonzang CDF le Sihzang ten hoihtak na ngai un. Ong tangtung ngeingei ding hi, hi ka kam ngen pen. Na khawl kei vua CNA, CNF te tawh kawm, kawpa na khawl kei vua, na sep suaksuak vua le bang thu hong piang thei ding hiam cih leh Khalkhaten amau pau amau lai ong sinsak ding a, amau pau lo buang, amau lai lo buang kizang lo ding hi. Tua ni takte kua sum ding? No mah sum ding. Khalkhate khut sung pan na tawlkhiat, na kitawlkhiat, na kihepkhiat thei lo, na paikhiat thei lo hun hong tung ding. Tua ni tak ciang kuan na sa ding? No man na sa ding. Khalkha lai sin ding, Khalkha pau sin ding, Khalkha pau lo buang kuamah pausak lo ding, Khalkha lai lo buang kisin lo ding. Tua ni takte Zomi Zogamte, Zomite tenna Zogam sungah Khalkha lai kisin ding deih maw, Khalkha pau pau ding deih? Tua pen ngaihsut huai mahmah hi. Na Zo pau, na Zogam, na Zolai ong bei ding hi. Nong up kei leh ong tangtung to ngeingei ding ahih mah bangin hih thu pen hoihtak ngaihsun un. CNA, CNF te tawh a kipawl thautawi ten hih thu hoihtak na ngaihsun un. Hih thu pen hoihtak ngaihsut huai mahmah hi. CNA te tawh, CNA, CNF te tawh na kipawlpawl lai-a le CNA te khut sungah nang om den ding cina, tu tadih dinmun zong en leng no thuneih zawhna khat zong om lo na, CNA, CNF te cih dandan hi lel hi. CNA, CNF ten tua lai pai ding, tua kap ding, tua hih ding a cih nak le na hih lo uh phamawh, na kap lo uh phamawh hi, na sep lo uh phamawh hi. Tua mah bangin amau thu hong nei ding a, no tungah thu nei den ding ahih mah bangin ah CNA, CNF ten Khalkha lai, Khalkha pau hong sinsak ding a, na zat lo uh phamawh ding hi. Tua ni takte na minam a bei hi lel ding hi. Zote le Sihzangte diakdiak pen hoihtak na ngaihsun un. Hun khatte hih CNA, CNF te tawh na kopkop laiteng, na panpan laiteng CNA te khutnuai hi den ding cina, CNA te tungah nang om ngei lo ding a, CNA te na makaiping hi den ding a, CNA, CNF ten thu hong nei den ding a, na omna khempeuh ah thu hong nei den ding a, Khalkha lai, Khalkha pau na zat hun hong tung ding hi cih pen hoihtakin tel in ah nungta in cih pen hong gen ing. Tuni na kikhelna ni hisak in, tuni na ngaihsutna kikhel ni hisak in. Khalkhate tawh ka kipelh ni hi, Khalkhate khutnuai pana ka suahtak ni hi, ci-in ngaihsun in. A hun om lai hi, a hun om lai kikhel inla, na ngaihsutna CNA, CNF te Khalkhate tawh na kipawlna panin suahtak ni hisak ta in ci-in Jesu min tawh thupha hong pia ing ei. Pu Vung Pau i thugenna pen hih teng hi phot in ah, tampi tak hong genna lakah kei hoihsak deuh le kei ciapteh thei deuh teng themkhat hong gen kik pak leng. Zogam ahi zongin ah i Zomi sungah thautawi pen kitam mahmah in ah, tuate i kipawl theih kei le pen i Zogam nuam ngei lo di, kitan zaw di hi maw, kitan zaw di hi photphot. Kithutuak kei leng pen na khat peuhpeuh pen kigualzo thei ngei lo maw. Tua ahih mah bangin ah Zogam i it a, Zomi i it le pen bel kithutuah di thupi maw. In ah tua pen ang genna tungtawn in ah PDF Zoland, ZRA le EC, CDF Tonzang, PDA cihte kipan mate, a tuamtuam hi thautawi teng pen hong kilem kei ngeingei a le i Zogam pen a papai hi ta maw. Tua pen tu mahmah hi a genna sungah. Tua khit banah CNA, CNF te i panpih le bel, panpih i cih dan hi zaw lo in ah, i kipawlpih le hi zaw ve maw. Zogam nuam ngei lo di, tua zong bel man mahmah maw. Bang hiam cih leh CNA, CNF te pen amau mun ah om lo, amau mun cih ciangin ah Chin Pyine tektek i hi hangin ah, amau pen Zogam ah hong om dihdih lai zang maw. Kisai het lo a, kumpi, galkap kumpi do ci-in ah Zogam ah hong om. Tua pen Zogam ah pen galkap kumpi a om napi-in Zogam ciang bek ahi vua le bel a manlam maw, a manlam cih ciangin ah Zogam sunga galkap kumpi teng vik dih a cih vua le bel Tedim khawng zong a kap uh kul maw. Hinah CNA CNF tenah Zo, Chin pyine bup la la zo nawn lo, kem zo nawn lo. A om zawhna tai a tat laina uh pen Zogam bek hinah tua pen Zogam a nop lohna dia amau ngimna tampi tak tawh ci nei. Tua hanga dena hi Pu Vung Pau genna laka i kilem lohna di mah amau pen hong su tuahtuah suak zaw maw. Tua dan khatin a mu thei i muhdan bel kibang ken cinah kei i muhdan tua dan hinah Zomite hong kilemsak nuam lo. Hih bangci dia amau i minam khempeuh a ci ka ngei hih thautawite i ngimna pen maw. Mipite laka zong pen CNA CNF a deih lo zong tampi tak om di. Bang hiam cih leh amau i gamtat hoih a sa lo tampi tak om di. Mipite a gen hi kanginah hih thautawite gen hi zong maw. CNA CNF thautawite pen a lungsim uh hoih lo hi photphot. Inah Zogam a hong omna dih a thu a la bangmah om lo hi ve, amau paulap tuamtuam zong inah hong om bek hinah CB tawh la kilem nawn lo. A tuamtuam kilem lohpi hau ta i cianga maw. Inah a tat laina uh pen Zogam sungah ci nei hi. Tua a zawh lai uh pen Sianggenleng CDF Tonzangte a zo lai suak ve maw. Hinah a pil zaw deuhte bel a tai khakha kipawl nawn lo cih dan khatin mu ing maw. Kei theihna ciang hinah kei muhzia le kei sanzia le kei muhna ciang kong gen hinah kei sa a thuk zaw mu zong tampi tak om va hanginah ei muhdan ei sandan tek comment pan un gen un. Comment pan inah nga suk zihziah un mawte. Ka genkhialhnate ahi zonginah kei a man lohnate om le zong hoihtakinah nong bangci dia tua pen tua dan hi zaw ei mawte, na gen tua dan ah man kei ei, tua dan hi zaw ei cih daninah nong hilhna dih uh hih lai mun pan zong thum nuam ing. I video zong sau ta ih maninah a pat pan a tawp dong hong etsak a kawm a khempeuhte tungah lungdam. Hih lai mun paninah khawlbawl phot ninah mailam hunah video tuamtuam maw, galvai gamvai ahi zonginah Zogam sungah thu lamdang tuamtuam, Zomi sungah thu lamdang tuamtuamte hih channel paninah hong update zelzel dih hing ci ing gen nuam inginah i vekpi tungah lungdam ei leh. Tata.